Hola amigos, pues bueno, aquí les quiero enseñar que con estos plumones con punta pincel pueden llegar a hacer trabajos súper bonitos. Además tienen muchos colores, incluyendo también como tonos pastel muy sutiles, como si fuera una marca de agua. Entonces para sombras no interrumpe para nada el color original, ¿no? Y bueno, aquí les voy a dejar el trazo de cada una de estas letras. Van a poder ver que este es un estilo que se llama máquina de escribir o typewriter. Y pues bueno, van a ver el abecedario completo de minúsculas. Si ustedes necesitan utilizarla para un tipo de escrito o una carta, pues este es un tipo de letra que es muy bonito y que se ve súper diferente. O para tus títulos y subtítulos también, ¿vale? Adiós. Y gracias por ver mi video. Bye bye.